E kon baka luku den koosube. Ya kondreman ini Sranan, a wispo de dya na wan boskopu fu Yesus Kristus, a Mesias e kon baka. Yesus e kon baka. Te yu no snapu klari, dan yu sili o go lasi. Dus mi wani taigi yu now de, teki en bifo a lati. Teki Yesus bifo a lati. Yesus e kon baka. Yesus e kon baka. No meki yu sili go lasi. Yesus e kon. E kon baka luku den koosube. Yesus e kon. E kon baka luku den koosube. Unu san de na Sranan kondre, èn a no Sranan kondre, heri kondre fu Sranan. A boskopu disi, tyari en go moro fara gi den sma san no sabi. Wi e taki, wi e seni a boskopu gi unu. No luku na ten, no luku na ten. Dati Yesus e kon baka, want en na Alfa, en na Omega, dati skrifi ini a Bijbel. Dus teki en fosi a lati, dati yu sili no go lasi, teki en fosi a lati. Disi na wan boskopu san Eindtijd Radio e gi unu. Fosi a kon, un mus teki en, want te a kon baka, a ten lati kaba. No meki dati tyari yu ede gwe. Kon meki Gado gi yu da libi. In deze video gaan wij kijken naar openbaringen en visioenen wat de Heere God mensen heeft gegeven in Suriname. Lieve mensen, het is wel in Surinaams gesproken. Dit zijn de tekens van de eindtijd wat God heeft voorspeld in Joël 2, vers 28 tot 32. Teki en bifo a lati. Teki Yesus bifo a lati. Yesus e kon baka. Yesus e kon baka. Vers 28. Daarna zal het geschieden dat ik mijn geest zal uitstorten op al wat leeft. En uw zonen en dochters zullen profeteren. Uw ouderen zullen dromen dromen. Uw jongelingen zullen gezichten zien. 29. Ook op de dienstknechten en op de dienstmaagden zal ik in de dagen mijn geest uitstorten. 30. Ik zal wonderen geven in de hemel en op de aarde bloed en vuur en rookzuilen. 31. De zon zal veranderd worden in de duisternis en de maan in bloed, voordat de grote en geduchte dag des Heren komt. 32. En het zal geschieden dat ieder die de naam des Heren aanroept, behouden zal worden. Want op de berg Sion en te Jeruzalem zal ontkoming zijn, zoals de Heere gezegd heeft. En tot ontkomen zullen zij behoren, die de Heere zal roepen. Teki en bifo a lati. Teki Yesus bifo a lati. Yesus e kon baka. Yesus e kon baka. Ja, lieve mensen, in Joël 2, vers 28 tot 32 zegt God, hij gaat zijn geest storten op alles wat leeft, lieve mensen. Uw zonen en dochters zullen profeteren. Ouderlingen zullen dromen dromen. En zelf op zijn dienstknechten, op zijn dienstmaagden zal hij zijn geest storten. Lieve mensen, en hij zal, 30 zegt hij, uit de hemel zal de aarde bloed en vuur, rookzuilen, lieve mensen. Er komen vreselijke dingen, lieve mensen. Dus neem Jezus aan. Hij zegt het ook. De zon zal verduisterd worden, dus het zal donker blijven, lieve mensen. Joël 2, vers 32 staat geschreven: En het zal geschieden dat een ieder die zijn naam noemt, zal behouden worden. Maar lieve mensen, bekeert u en roep zijn naam, zodat uw ziel behouden zal worden, zodat u niet belandt in de hel, lieve mensen. Teki en bifo a lati. Teki Yesus bifo a lati. Yesus e kon baka. Yesus e kon baka. Bifo san lati. Teki Yesus bifo san lati. Yesus e kon baka. Yesus e kon baka. Ini a buku Joël 2:28, a dei fu Masra. 2:28, èn moro lati a sa pasa, sodati mi sa kanti mi yeye tapu ala libisma. Èn den manpikin nanga den umapikin sa taki profeiti tori. Èn owru sma sa dren den dren. Èn owruman sa si den visioen. 2:29. Sosrefi mi sa kanti mi yeye tapu den dinari nanga den umadinari na dei dati. Èn a boskopu disi e go over den visioen nanga den dren san den sma e kisi dati fosi a kon fu Yesus. Bifo san lati. Teki Yesus bifo san lati. Yesus e kon baka. Yesus e kon baka. Oh, Jesus. Gadu yepi wi, Gadu yepi wi, Gadu yepi wi, a nai go bun. Den sani di a yeye fu Gadu e opo mi ai, mi e si, a nai go bun. Den keliki na ini Saanan kondee. Den fesiman di e go foro na ini den gemeente. Sani nai go bun sefi, sefi, sefi. A osu fu Gadu siki. Fesiman de a ini a wooko fu na fesi uman, den booko a ferbontu anga Gadu. Fesiman de na ini a gemeente, ma a relasi fu den anga Gadu á de moo. Den wan di Gadu kai, daai baka gi Gadu. Den wan di a no kai, di be kon mokisi anga den, daai baka gi Gadu owktu. A osu fu Gadu siki tide dei. Mi taki a osu fu Gadu lai sondu. Fesiman de bezig. 28 januari ya so. Masra tyai mi go si wan hii ipi fu den. Den lai a ini wan kamba. Den de a ini wan zaal. Den de bezig e meke wisi. A taki luku san mi tyai yu kon luku, mi umanpikin. Wisi e meke na ini a keliki. Wisi e meke, den fesiman e meke wisi. A taki san mi e soi yu luku. Mi si den sidon lontu tafaa abra. A tafaa di abi wan vorm fu wan fei. Fei na ini Olansi a fei fu van. A fei fu vandaag. Na a fei de, na a vorm di a tafaa be abi. A ini a zaal di mi doo go luku de. Ibiwan de bezig anga en wisi di ai meke. Ibiwan e kai sani na en fesi. Taawan e go ini a dyowi. Sowtu sowtu sani. Mi á man beschrijf ala den sani. Ma den de bezig e meke wisi. A taki mi tyai kon soi. Fi i de voorzichtig. Meke yu sabi, basiya, taki wisi e meke. Den fesiman ya e meke wisi. Terwijl mi doo go, mi e luku den fesi. Te den de bezig namo, den nái booko den ede anga mi. Dan mi e ferstan enke den nái si mi. Mi e ferstan enke taawan si mi. Mi á man kaba begrijp ala sani. Ma mi taampu doro a krakti fu a Santa Yeye. A meke mi taampu dyadyadya. A meke mi taampu dyan. Mi no be abi feele di mi e luku de. A taki luku. Da a taigi mi. Precies so a soi mi. A taki luku. Mi e taigi yu. Den sama ya so de na ini hekserij. Den sama ya de a ini hekserij. A so a herhaling gi mi tu leisi. Mi luku den fesi. Terwijl mi anga den be miti. A no langa di mi anga den miti. Na a neti ape Masra tyai mi go. A taki luku san e pasa. Den de na ini hekserij. Den de na ini Hekserij. Wisi e wisi na ini a oso fu Gadu. Na ini a oso fu Gadu a gemeente á man go anga fesi moo. Na ini a oso fu Gadu siki e go, siki e gwe baka. A sama e kon anga en nowtu, ai daai gwe anga en nowtu baka. Bika evangelie á de evangelie moo. A sani di Yesus du, libisama abi deki ati, e taampu a fesi, da den e booko a nen fu Yesus. A man di abi ala power na ini hemel anga goontapu. Libisama de ya so teke Gadu wooko. Den e kree gwe. Den e kree gwe namo. Den e meke libisama e si den taki den na man fu Gadu. Den e meke a folku fu Gadu e si den taki den na uman fu Gadu. Ma na baka na wisiman. Den wisiman ini a osu fu Gadu. Mi wani waskow. Oh, Jesus, Jesus, yeepi den baa. Masaa, mi e begi fi i gi den pardon. Mi e begi fi i gi den genade. Bika a doo a ten kaba di a wipi fu Yesus o pasa. A wipi o tyai pasa. Disi de a ten di Gadu ati boon kon na den. Ma mi e begi yu alvast enke wan fu den basiya fu Gadu. Mi e aksi yu di e yee mi owktu, taki kai anga bee da i begi baa. Aksi pardon gi den man disi. Aksi pardon gi den uman disi. A eindtijd legre, u opo da u begi. U opo da u kai a Masaa. Bika den sama ya faya. Den abi begi fanowdu fu den kisi genade. U membee a ten fu Sodom anga Gomora. Abraham ben begi. Di a ben taigi en taki a o sitaafu den. Ma a ben taigi en taki meke a go suku den rechtvaardig wan di a mu fende. Da a ná o sitaafu a kondee. A so a e kai den getal. Fu te enke a doo na a lasti getal di a si taki a á man fende tuutuu. Faya koti kai na ini Sodom anga Gomora. Te Gadu bali kaba, u mu yee. U ná o man feti anga Gadu. U ná o man kibii gi Gadu. Mi taki pardon mu aksi baa. Meke u aksi pardon baa. Oh, a bosikopu ya taanga gi mi te. Mi ben fii wan sowtu sari. Ne mi daai, ne mi feele. Mi taki fa a sani ya o de. Den sama ya suku sani baa. Den o tyai dede kon kii u taawan. Da Masaa trowstu mi baka. A taki te mi e sitaafu, mi nái kon gi den rechtvaardig wan. Te mi e sitaafu, mi e holi mi pikin poti a wan se. Te mi ati boon e kon, a nái kon gi rechtvaardig wan. Mi taki o, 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 o. O, baala anga sisa. U á waka opo sama tapu moo. U ná opo pasitolu anga apostel moo. U ná opo bishop tapu moo. U bigin fu go na Masaa. Da u aksi pardon. Den fesiman faala. Den fesiman faya. Den suku toobi anga Gadu. Mi taki pardon mu akisi. Oh, Yesus bosikopu e kon na u. Taki u akisi pardon. Bika fowtu meke. Libisama e misi Gadu. Den e taki den e du a wooko. Ma baka na wisi. Teke en bifo san lati. Teke Yesus bifo san lati. Yesus e kon baka. Yesus e kon baka. Moeder, mi ben wani deal wan sani anga yu. Mi ben yee a sten fu Gadu ben taigi mi a bakadina ya. Mi ben sidon baka mi naimasin, mi ben de bezig e stik. Di mi yee a sten, ma mi ben de even stil, mi no ben stik moo, want a masin ben e meki geluid. Mi yere a sten fu Gadu èn a taigi mi taki gaan ogii o pasa na Sranan. Gaan ogii o pasa na ini Sranan. Laritsa, gaan ogii o pasa na ini Sranan. Ne mi de pii. Ne a taki offer, offer na dedekondee. Sma tyari offer gi dedekondee èn ogii o pasa na Sranan. Den groep sama san o moo fii en na Kristen. Den wan di e kari densrefi Kristen na ini Sranan. Maar a eindtijd leger mu begi. Na den begi wawan kan tapu of verminder a ogii efu a eindtijd leger fu mi no begi. Di mi yere a sten, mi stop, mi bigin taki. na ini tongentaal, want mi firi wan hebi fu begi, wan faya tapu mi ati fu begi. Mi begi èn mi begi èn mi begi. Dan mi yere a sten fu Gadu taki: Laritsa, na mi. Terwijl mi yere a sten ben e kai mi so, dan mi ben e broko na ini tranen. Want a sten fu Gadu e meri yu ati zodanig dati yu no sa san yu mu du. Yu no sa fa yu mu vertel fa yu e firi. Dan mi bigin barsten uit in tranen. A kari mi wan tweede leisi. Mi e barsten uit in tranen. Want a kari mi èn mi ben firi en ati fa a kari san a ben e kari mi, taki a no prisiri kari a ben e kari mi. Ma Gadu ati ben booko. Èn na wan booko ati kari a ben e kari mi. Èn terwijl a kari mi a derde leisi, mi teki wan dek'ati, mi piki ya. Na taki mi ati bron o fadon tapu den leiders. Den de bezig nanga den eigi sani. Den no de bezig nanga sani fu mi. Den no de bezig nanga sani fu mi. Den du den eigi sani. Den meki a evangelie tron wan wisiwasi sani. Den e si mi tyin. Den no wani vorm eenheid. Èn sma no wani drai den libi fu a fasi fa den meki a gemeente kon de. Maar mi atibron, o mi beker fu atibron, o kanti abra den now. Èn terwijl a ben taki dati, dan mi si wan gaan beker na mi fesi. Èn terwijl a ben taki, dan a beker disi e kanti. Èn brudu ofu wijn, maar ieder geval, a gersi brudu bika a deki ben kanti abra, ben de bezig e kanti. Èn den no, èn a e taki go moro fara, taki ya, mi atibron o kanti abra den now. Èn dan so mi si a beker ben de bezig e kanti. Èn a brudu ben e komoto kai uit den. Den wan san swaki, mi o meki kon tranga fu teki abra. Maar den wan san no abi niks te maken nanga mi atibron sa fadon na den tapu. Mi atibron sa fadon na den tapu, den wan san no abi te maken nanga mi, mi glori, nanga mi santa fasi. Fa den bow den tron so hei na tapu, meki densrefi tron gado, na so den sa fadon. Gezin no o naki panya, èn sama o si den. Mi de Gado, mi de Gado, mi de Gado. Èn terwijl a e herhaal taki en de Gado, moeder, dan mi si bliksem e koti na ini a hemelse gewesten. Mi si bliksem e koti na hemel. Gado atibron fadon. Gado atibron fadon. Ma eindtijdleger fu yu o begi. Èn a atibron disi sa verminder, ma a no tapu. Ma eindtijdleger, opo èn begi. Bika Gado no de wan Gado di wisiwasi. A de a Gado di ben meki pasi na ini se. A de a Gado di ben de èn di de èn di sa kon. A de da Alfa èn a de na Omega. Wi sroto, en sroto, a sroto fu wi ati de na en. A sroto fu wi libi de na ini en anu. Moeder, taki nanga den wan di e sende voice gi, taki a Gado disi e suku begi. A e suku ware aanbidders fu yepi tapu a atibron disi di o kanti. Ogri o pasa, ma a eindtijdleger di Gado meki, meki den opo èn den begi gi a gemeente. Bika atibron o fadon, atibron fu Gado kanti abra. In Jezus' naam. Amen. Bifo sani lati. Teki Yesus bifo sani lati. Yesus e kon baka. Yesus e kon baka. Het is geen droom. Dan mi si wan man persoon verschijn in mi voorzaal, want na in mi voorzaal mi de e begi. Dan terwijl a man persoon disi verschijn na ini wan sortu krinweti faya, mi no man taigi taki na so wan fesi a abi. Ma wel dan a yeye fu Gado bigin opo mi ai. Mi firi wan sortu dipi sari, mi bigin e krei. Mi bigin e krei, mi bigin e krei, mi bigin e krei leki wan tyin nengre, mi bigin e krei, mi no man beschrijven fasi fa mi e krei. Toen mi bigin si wan futu e waka kon na mi. Mi no e taki abra dren, na wan sani san mi meki live mee vandaag. Om vijf over half elf ini a neti yuru. Dan mi si den futu disi bigin waka kon na mi. Dan a yeye fu Gado opo mi ain go na a dei ini Patmos, di Yohanes ben si Yesus èn a ben fadon tapu en fesi. Èn terwijl a ben fadon tapu en fesi, èn a ben si den, Yesus e waka tussen den kandelaren. Èn di Yesus ben bigin waka kon miti en, èn a ben si den olo, precies so mi ben si den olo na Yesus futu. Èn di mi si den olo, a yeye fu Gado meki mi ain opo, mi si den olo na en futu. Dan mi si a saka en anu tapu mi anu. Èn a moment di a raak mi aan, dan mi bigin krei. Mi bigin krei, wan sortu dipi sari kon na ini mi. Op gegeven moment, dan a bigin taki nanga mi taki: net fa yu e krei, leki fa yu e krei, leki fa yu e firi, na so mi yeye e sari, na so mi yeye e firi. Bikasi ten no de moro. Èn efu mi kon now, mi no o feni neks. Ten no de moro. Èn terwijl a e taki so, dan mi ben si wan beker. A beker disi meki fu gowtu. Èn na den randen fu a beker disi, purperblauw stenen nanga purperrood stenen ben versier om a beker disi. Dan Gado meki mi si go ini a beker. Èn ini a beker mi si rode wijn. Èn mi ben si tu engel san ben tyari a beker disi. A beker disi na wan bigi beker. Èn terwijl mi e luku go ini a beker, dan Gado e aksi mi taki: yu si a sani san de ini a beker? A no wijn. Disi na mi atibron. Disi na mi gramschap. Dan mi bigin krei. Mi bigin begi: Gado vergeef, Gado vergeef, Gado vergeef. Dati mi bigin taki. Dan a taigi mi taki: er is geen tijd meer. Ten no de moro. Ten no de moro. Mi atibron psa mi ede. Èn mi e kanti mi atibron kon abra grontapu. Mi de bezig e kanti mi atibron. Èn terwijl a bigin taki so, dan mi bigin smeken fesi a aangezicht fu en. Dan taki mi atibron de tranga tapu a leiderschap ini Sranan. Mi atibron de tranga tapu a leiderschap ini Sranan. Omdat den teki mi leki wan wisiwasi sani. Omdat mi taki nanga den omeni leisi. Trawan fu den mi gi openbaringen. Trawan fu den na ini gezichten. Trawan fu den na ini dromen. Ma den e verhard den ati. Den no wani bekeer den. Den no wani sluit a eenheid tussen densrefi. Èn mi atibron psa mi ede. Èn a taigi mi owktu taki: yu no mus frede te yu o si bepaalde leiders o dede tapu wan fasi. Sabi taki mi kanti mi atibron abra en. A taki efu den no bekeer den, efu a sani san e hori den taki eenheid no man de, den no broko en, Masra o bigin wai. Masra o bigin figi puru. Èn tapu wan fasi san o skreki heri grontapu. Masra taki herstel. Furu fu den mi taki nanga den na ini den binnenkamer. Ma den teki mi leki wan plei sani. Furu fu den mi taigi den ini mi wortu taki preiki a waarheid. Furu fu den te den bereid den voor fu taki na waarheid, dan den frede a volk. 1 Samuel 15, vers 24. 24. Saul zeide tot Samuel: Ik heb gezondigd, want ik heb het bevel des Heeren, uw opdracht, overtreden. Maar ik vreesde het volk en ik heb naar hen geluisterd. 1 Samuel 15, 24. Ma da yeye fu Masra ben gwe libi Saul. Èn wan takru yeye fu Masra ben kon trobi en. Èn Saul ben piki Samuel dati: Mi ben du sondu. Bikasi mi ben pasa a komanderi fu Masra nanga den wortu fu yu. Bikasi mi ben frede a pipel, mi ben arki den sten. 1 Samuel 16, vers 14 en 15. Maar van Saul was de geest des Heeren geweken, en een boze geest die van de Heere kwam, joeg hem angst aan. 15. Toen zeiden de dienaren van Saul tot hen: Zie toch, een boze geest Gods jaagt u angst aan. 1 Samuel 21, 24 nanga 25. 24. Ma da yeye fu Masra ben gwe libi Saul. Èn wan takru yeye fu Masra ben kon trobi hem. 25. Èn den dinari fu Saul ben taki gi hem: Luku now, wan takru yeye fu Gado trobi yu. Den preiki san a folku wani yere. Den no e preiki, den no e taigi den a waarheid taki mi e kon baka. Den no e preiki mi, den e preiki densrefi. Den drai den geboden fu mi. Den poti a evangelie fu mi ondro den futu. Den poti mi regels ondro den futu. Èn den e du san den wani. Mi atibron e tranga abra den. Masra e taki. Mi de bezig e kanti mi atibron abra den. Efu den no herstel, efu den no herstel, den o ontvang fu a beker fu mi atibron. Den no e preiki mi moro. Den e preiki densrefi. Mi ati e krei, mi ati e brudu. Bikasi mi folku no kba. Den meki mi membre a ten fu mi folku na ini Egypte. Di Farao ben verdruk den. Den meki mi membre a ten dati. Den tyari mi go baka ini a verleden. Èn leti fa mi atibron ben fadon abra Farao. Di a ben pina mi folku, di a ben verdruk mi folku. So mi atibron o kanti abra den leiders disi. Di e tranga den ati leki Farao. Di no wani arki leki Farao. Mi atibron o fadon abra den. Èn mi o figi puru. Èn te mi o figi puru, dan den o sabi taki na mi poti den dape. Bifo san lati. Teki Yesus bifo san lati. Yesus e kon baka. Yesus e kon baka. Den pijn nanga mi folku. Sabi taki mi e yere a krei fu mi folku. Leki fa mi ben e yere den Israeliten. Mi e yere a krei fu mi folku. Drai kmopo fu yu eigi pasi. Mi poti yu leki wan leider. Mi ferkisi yu. Ma yu e kibri fu mi. Yu wani teke yu eigen weg. Yu fergiti taki na mi ben salfu yu poti dape. Yu fergiti taki na mi ben kari yu na yu nen. Sensi di yu ben de ini yu m'ma skowtu. Efu yu no drai, mi beker fu atibron sa kon abra yu. Èn te mi o figi yu, ala ai, ala yesi o ferwonder fu a sani san mi o du nanga yu. A taki sma di abi yesi, meki a yere san a engel e taigi en gemeente. Suma di abi yesi, meki a yere. Un no e bereid, a folku fu mi, Masra taki. Mi kon baka de krosbei. So furu leisi mi taki doro profeet. Mi taki doro skapu, zelf in binnen de gemeente. Mi e bezoek den skapu. Sabi taki yu leki leider, yu de even gelijk leki den skapu. Yu no kon fu heri, mi no poti yu fu hersi dape, ma mi poti yu fu dini. Ma wantu fu unu e drai a wortu dati. Wi e hersi, wi e pijnig. Mi e yere èn mi e si. Mi da Gado di e yere èn mi e si. Mi atibron de abra unu. Mi atibron kon. Mi atibron o kon abra unu. Mi atibron o kon abra unu. Un drai. Un herstel unsrefi. Meki mi volk klari, bikasi mi kon baka de krosbei. Mi wani aksi un bifo mi tyari den boskopu kon san Masra gi mi fu taigi un. Mi e aksi un taki pe den profeiti fu un de? Pe den pastor anga den bishop anga den apostel fu un de? Den di un ben e fiingi moni gi. Profeiti di so holi, i lon go, i go fiingi moni, i teke bosikopu i kon. Hii dei den abi bosikopu. Den e paati bosikopu gi un. A so Masra taki, a so Masra taki. Now di a doo na a yuu pe bosikopu mu paati enke noiti bifo. Ne ala den mofu tapu. Pe den profeiti fu a kondee ya de? Pe den man fu Gadu de, den piiti yesi a baka, pe den de? Un si fa un e folgu den man. Zomaar. Te di Yesus o kon teke en folku tyari gwe, di a o kon teke un tyari gwe, dan un á kaba. Un si fa un nái folgu Yesus, na den man ya un e folgu. Di un be e waka a den baka, un á wani yee san Yesus e taki, san a Santa Yeye e taki moo. Na den man ya mu taki fosi dan un du. Na den mu taigi un san fosi dan un yee. Nownow silent. Ala a kondee kon pii. I nái yee den moo. Un si taki den man ya anga Gadu á de a ini contact moo. Un si taki den nái yee fu Gadu moo. Gadu á taigi den, den no yee noti moo. Nownow na a regering den e aliki. A san a beslissing di a regering teke, anga dati den e wooko, bika saide? Den anga Gadu a verbinding koti kaba, mi baala anga mi sisa. Den no man taigi un san a derde hemel e taki, bika den no de anda moo. Den nái wooko gi Gadu moo, mi baala anga mi sisa. Un si kaba san mi be e taigi un. San Gadu e soi fu mi taigi un taki den sama ya misi a doel, den komoto na ini a leti go fika ini a dungu. So Masra ben taigi mi taki, te yu luku go ini den gemeente, dan yu e si taki a gemeente e drai soso om moni. A boodschap fu en no e prati moro gratis, na seri den e seri a evangelie. A taki ini a gemeente, dan furu sma de ini a gemeente, den de ini bediening, den taki den e dini Gado, ma achteraf den de nanga tra sani bezig san no e behaag en. A taki, te wan profeet e profeteer ini a gemeente, a e profeteer san Gado no taki fu a profeteer. Waarvan de schapen e raken ontmoedigd te den no si a sani kon in vervulling. En now, Masra taki so furu profeet disi mi ten e hori, en na te yu mus go na a profeet disi mi ten, dan yu mus pai wan moni fu bifo yu kisi wan wortu. En dati no de a wani fu Gado. En Gado taki, efu a gemeente no verander, a o kiri furu sma ini den gemeente, san e meki den sili fu en e go lasi. A taki te 100 sili go na hel, dan 10 go na hemel. Furu e go lasi, furu no e feni a eeuwig leven. Kande wan brada fu dede of wan sisa dede, dan yu e taki mi nanga yu o miti baka. Waarvan a sma dati no feni a eeuwig leven, dorosei a ben sori leki a ben de wan christen, maar a no ben e dini Gado serieus, en ati ben de fara fu Gado. En furu sma di dede, di un denki taki feni a eeuwig leven, no feni en. En Gado ben taigi mi taki den pastor ini den gemeente, somen fu den e frede fu taki, want efu den taki dan den denki taki den skapu o gwe. En waarvan a waarheid e meki yu fri. En a no mus de taki te yu taki a tru, efu a skapu o gwe, dan betre a gwe om a waarheid, ma yu sabi den taki yu taigi en a tru. Wan dren a ben sori mi, en di mi ben si a dren, dan mi ben si taki Yesus ben kon en furu sma ben tan na baka. En a heri grontapu ben gersi wan puinhoop. En den sma san ben tan na baka, yu ben si den ben hari trawan, den ben tai keti na den neki leki meti e hari. En mi ben si furu pastor, bekende pastor. A no soso fu Sranan wawan, ma ook fu buitenland. Furu pastor di mi e denki taki, ai, a man disi ben e dini Gado, zelf pastor srefi di mi ben e arki en preiki. Dan mi ben si ini a dren dati densrefi no ben gwe. En Gado ben bigin sori mi, en mi ben aksi en taki san ben psa nanga a pastor disi meki a no gwe. Dan a taigi mi taki a pastor disi na mamon meki a no gwe. A ben teki so furu moni na den skapu, èn ala sani fu en ben e drai soso om moni. Lukas 16, vers 13. No wan dinari no kan dini tu masra. Efu a sa lobi a wan, a no sa lobi a trawan. Efu a sa hori na wan, a sa ferakti a trawan. Un no kan dini Gado nanga grontapu gudu. Lukas 16, vers 13. Geen slaaf zal twee heren dienen, want hij zal of de ene haten en de andere liefhebben, of zich aan de ene hechten en de andere minachten. Gij kunt niet God dienen en de mammon. Teki Yesus bifo sani lati. Yesus e kon baka. Yesus e kon baka. Èn a ben sori mi wan frow fu wan pastor, wan bekende apostelfrow ini Sranan. Èn di mi ben si a frow, mi ben taki: Gado, a frow disi srefi no gwe. Èn a ben sori mi taki a frow disi na wan frow san ben manipuleer a gemeente. Èn furu fu den skapu fu en, a ben feti tegen den profeten ini den gemeente. Èn a sani dati meki a frow dati srefi no feni a libi, èn daarom meki a no gwe. Dan di mi ben luku go moro fara, mi ben si furu gemeenteleden, yonguwan ini den gemeente. Èn ala den, Gado ben sori mi wan sani fu den. Èn mi ati ben bigin brudu. Èn mi ben aksi Gado taki: Gado, dan wi e go na gemeente ala dei, wi e dini yu. Èn toch so furu fu den no feni a eeuwig leven fu a dren san mi ben si. Èn Gado ben taki ini a dren taki, Gado no abi aanzien des persoon. A fa yu o dini Gado, yu gi yu ati na Gado, na dati yu o kisi na Gado. Efu yu e bribi tapu Gado, Gado o meki yu feni a eeuwig leven, yu hori na en, èn bribi taki Gado san yu e dini, no go dini Gado om moni, no go dini Gado om grontapu gudu, no go dini Gado omdati yu wani taki Gado mus blesi yu. Ma dini Gado nanga yu heri ati, want Bijbel buku taki wi gudu de na hemel, na pe yu ati de, na dape yu gudu de. Ma Gado taki someni langa en yeye gwe libi bepaalde fu den gemeente. Na so te wi leisi a Bijbel ini Openbaring, dan Gado e taki ini Openbaring er waren zeven gemeentes. Dan ini ala den zeven gemeenten na tu nomo ben behaag Gado. Ma ala den trawan Gado ben taki san a bo du nanga den. Èn na dati e psa now ini a grontapu disi. Gado wani so furu veranderen ini den gemeente, èn daarom meki Gado no luku wan sma, taki wan sma gi den geweldig, dan a seni en kon. A seni wan eenvoudig sma kon. Bika tegenwoordig te yu luku, te Gado seni wan sma kon fu tyari wan boodschap, dan den wani taki a sma mus weri omeni knopo, weri yasi èn dasi. We, Gado no weri yasi èn dasi gi mi fu tyari a boodschap kon. A seni mi kon wan eenvoudig sma kon. Èn di mi kon, mi e waka fu tyari a boodschap na ala presi pe mi kan man fu tyari en. Èn mi sabi taki mi no e frede fu gi a waarheid. Omdat a waarheid e meki wan sma kon fri. Taki en ati e brudu te a luku kon ini den gemeente fu a sondu san furu den gemeente. Openbaring 18, vers 4 en 5. En ik hoorde een andere stem uit de hemel zeggen: Ga uit van haar, mijn volk, omdat gij geen gemeenschap hebt aan haar zonden en niet ontvangt van haar plagen. 5. Want haar zonden hebben zich opgehoopt tot aan de hemel, en God heeft aan haar ongerechtigheid gedacht. Openbaring 18, 4 nanga 5. Èn mi ben yere wan tra sten komoto fu hemel disi taki: Komoto fu den, mi pipel, sodati un no moksi nanga den sondu, sodati un no kan kisi wan pisi fu den pestisiki. 5. Bikasi den sondu fu den ben doro te leki hemel. A taki a waarschuw omeni leisi, zelf pastor dya ini Sranan, a bezoek trawan na dren, a taigi trawan fu gi a waarschuwing, ma den no e gi en. Bika efu den gi a waarschuwing, dan den no o feni a moni moro. San Bijbel buku taki, san kan prati wi nanga a lobi fu Kristus, na moni, mamon. We tegenwoordig na mamon e drai a heri grontapu, na tegenwoordig na mamon e drai den gemeente. Want fa Gado no kari wi taki fu un kon dini en nanga mamon. A Gado taigi un taki te un o dini en, dan a o gi wi san wi abi fanowdu. Wi no kan kisi ala den gudu fu grontapu. Un no man kisi ala. Ma efu wi poti wi vertrouw tapu Gado, dan Gado o blesi wi. San e psa tegenwoordig meki someni fu den pastor e fadon. Efu yu luku yu yeye libi, dan yu luku taki di yu ben e dini Gado rechtvaardig, sondro fu yu ben anga na a sei fu a mamon fu a moni sei, dan yu ben si taki ala sani ben e go moro betre. Ma a pisi moment san yu bigin nanga a moni, dan yu e si taki ala sani e bigin kenki. Gemeente e bigin vallen, de gemeenteleden e bigin vallen terug. Mi wani taigi yu tide mamanten taki, tide mamanten taki, den fowtu de dyaso, fa Gado e aksi fu un kon kenki ini a gemeente. Dan te a vermaning kon, yu e teki a vermaning. Èn Gado ben sori mi wan tra dren. Èn ini a dren a ben taigi mi taki meki mi taigi yu taki disi na wan waarschuwing. A taki a ben meki sowan sani psa kba ini Sranan, dati so furu leisi a gron e seki, e seki leki aardbeving e kon. Ma a taki efu wi no yere, dan a ati bron fu en di o kon tapu a kondre, wi no man hori en. Èn a ben sori mi taki wan bigi tsunami ben kon, èn a watra ben hei psa a brug fu Bosje. Èn bun furu sma ben dede ini a tsunami, want a gron ben priti, èn furu sma ben dede. Èn mi ben yere a sten ben taigi mi kmoto na hemel taki na ongehoorzaamheid meki den sma san dede kon dede. Èn a ben de taki furu kresten srefi ben dede. A de so taki san Gadu kon soi mi, dan a de so taki lobiwan, Gadu o seke a goontapu. A o seke a goontapu, na taki di a e seke a goontapu, a feegete den pikin fi en. Bikasi a soi mi taki terwijl a o seke a goontapu, den pikin fi en o de safe. A kon soi mi fa a goontapu e seke, sani e komoto e kai. Liba a ini liba, gaan bigi insi sani e opo, beligi e dompu e kai, gaan bigi rots e komoto a tapu e kai. Lobiwan, a sani di mi e paati anga u ya, meke a yeye fu Gadu yeepi wi. Sama di abi yesi fu kan yee san a yeye fu Gadu wani taki. Lobiwan, disi a ná mi opo a mamanten ne mi wani meke wan taki, ma na wan sani di Gadu soi mi. Taki a o seke a goontapu. A soi mi taki a goontapu kaba. A ná kaba a goontapu kaba. San mi e taki ya, mi á e taki fu di a goontapu kaba, bika Gadu á soi mi taki a kaba. Ma a soi mi taki a o seke. Sani o pasa di sama á be si wan dei. Sani o pasa di sama á be si noiti. Fu di goontapu be bigin, den sani di o pasa ya á be pasa wanten. So lobiwan, mi wani bemoedig wi taki fu u kan kon na a peesi fu u kan kibii a ondoo a skadiw fu Yahweh. Bika terwijl a peesi e seke, a doti e seke, a sten be de, a sani be de so hebi taki enke wan futu stapu e waka. Èn a e piki enke dinamit. A be e piki, fu gi u wan voorbeeld, mi sa taigi u taki a e meke bum, bum, bum. Fa i sabi dinamit e piki, ma a e go constant enke na futu stapu e waka. Dan pe den pikin fu Gadu de, ala den e waka gwe na a wan se. Gadu kon soi mi fa ala den pikin fi en, terwijl a goontapu e seke, mi si ala den pikin fi en, den biibiwan e waka e gwe na a wan se, den e waka e gwe a wan foto. Ma a baka fu den, den e yee a goonpu a den baka. Den e yee a seke a den baka, ma san Gadu be soi mi taki den wan di biibi ne en, den biibiwan á be e feele. Mi be si taki den biibiwan á be e seke. Mi be si taki den de a ini rust. Èn den e waka e gwe na a se pe a yeye fu Gadu be e lei den fu go. Gwe a ini wan taa foto. Ma a baka, a sten di u be e yee a baka, a á be moi. Fu san e kon miti den wan di e libi den libi enke fa den wani, nái gehoorzaam Gadu. A ontucht lai a ini a goontapu, da Gadu kon soi mi so taki a o seke a volk. Lobiwan, mi wani bemoedig i taki efu i abi sama di á daai libi ete, feti hesi, feti hesi taki anga den baa. Seke di kosi ala lati. teki Yesus bifo sani lati. Yesus e kon baka. Yesus e kon baka. Taki esi, bika san ede, a ná o switi gi yu fu san e kon miti den, ma Gadu meke en plan fu seki a goontapu. Efu i si wan sama di i man getuige gi, efu na i pikin, efu na i baala, ne i man getuige gi, getuige gi en, meke en buulu a kon a i ede tapu. Meke a de taki a be yee. Ma Gadu o seki a goontapu, lobiwan. Ma wan sani, wan waarschuwing di de dipi a mi ati taki na pe den biibiwan be go doo na a foto, ibiwan sama be sa fende peesi fu kan siibi, fu be kan tan, fu kan tan anga en gezin. Ma mi be si a ini a Openbaring ya taki nyanyan be mankei. Lobiwan, nyanyan, ala sama be de veilig, ala sama be de bun, ma nyanyan. So lobiwan, mi wani bemoedig u taki meke u de so wijs enke Yosef. Efu yu abi nyanyan a ini yu osu, ná fu mu lusu en. Efu i poi, ne yu abi wan moni, bai nyanyan poti a yu osu, ma ná fu mu lusu en taki ai di nyanyan de a yu osu kaa, da yu o fu mu lusu en. Ma meke u de wijs. Mi á sabi a Openbaring, mi á si taki na a mun di e kon a u fesi ya o pasa, ofu na taa mun. Ma wel, mi si taki a kon koosube. Mi kan taki a kon koosube, hebi koosube. Ma mi á man taigi i taki na taa mun. Ma efu i abi yesi, akisi a yeye fu Gadu meke a yeepi yu. Efu i poi abi wan nyanyan, ná fu mu lusu i moni. Efu i poi bai wan sani poti a yu osu, bai wan sani di e poti a yu osu, di i si taki nái poli gaw. Fi yu anga i pikin kan abi nyanyan. Bika Gadu e gi wijsheid. Ná fu mu lusu, yu abi, i poi meke i kwaka, i poi meke i kasaba, ná fu mu lusu en. Ná seli ala, da i denki taki na a moni wawan. Bika yu o abi a moni ma yu á poi bai. So, mi wani bemoedig u taki meke u meke moiti fu u kan du san Gadu wani, meke Gadu gi yu openbaring. Efu yu abi wan pikin sani a yu osu, wan nyanyan a yu osu, efu i poi bai nyanyan poti a yu osu, bai nyanyan poti a yu osu. Èn te i bai poti tu, ná fu mu lusu en. Meke Gadu gi yu wijsheid anga inzicht, lobiwan. So mi be wani paati a Openbaring ya, a sani di Gadu soi mi ya, taki lobiwan, meke u á meke krapu. Meke u á meke pee. Ma sani o pasa di a be pasa wan dei. Meke Gadu blesi u, lobiwan. Den wan di poi, di abi yesi, di man fusutan san a yeye e taki, fusutan san a yeye e taki. Èn meke u kibi useefi. Ya, u yere a tori fu Gado taki kmoto uit den mindri. Kmoto uit den kerki san no e taki a tru fu a evangelie. Kmoto noso te yu tan arki den man disi san e taki a lei, yusrefi o kon ini a problem, yusrefi o kon ini a gramschap fu Gado. Yusrefi o fadon ini sei. Te yu no kmoto uit a sani disi. Dini Gado leki fa Gado wani dini. Te yu leisi a Bijbel yusrefi, da yusrefi o si omeni sani den sma no e ferteri unu. Misrefi no ben leisi Bijbel, misrefi ben go na kerki, misrefi ben arki san den man ben taki. Ma di Gado opo mi ai, Gado taki yusrefi go leisi a Bijbel. Di misrefi go bigin leisi a Bijbel, mi si wan lo sani san noiti den man no ferteri mi. Dus daarom mi e tyari den tori disi kon na fesi. Daarom mi e tyari den tori disi kon na fesi. Te yusrefi no leisi a Bijbel, yu no sabi a bekering, yu no man bekeri, yu no kan kon krinkrin na Gado fesi. Efu yu tan arki den sma, den man disi san no e ferteri a tru fu a evangelie, yu no man kon na Gado fesi, yu o lasi gwe. Yu o lasi gwe, yu no man bekeri. Want den sani san mus bekeri yu, den no e ferteri yu. Den sani san mus kenki yu libi, den man no e ferteri yu. Èn te yu no yere den sani disi, yu no man handel nanga en. Èn te yu kon dede, da yu o skreki te Gado taki mi no sabi yu. Te yusrefi no leisi a Bijbel, yu o lasi gwe, omdati den man disi no o ferteri yu a tru fu a evangelie. Èn a tru fu a evangelie, dati o poti yu fri. Want efu yu no poti fri, yu o go lasi, yu o go lasi gwe. Di yu yere den boskopu disi, mi howpu dati yu du wan sani nanga en, èn yu teki a tori disi seriusu nanga ernstig, want Gado e kon, Yesus e kon, Yesus e kon, èn te Yesus kon, Yesus mus tyari yu gwe. Want efu Yesus no tyari yu gwe, yu o si san o kon pasa ini grontapu. Want a Bijbel buku taki, te Yesus kon a tyari en pikin gwe, dan a Satan o kon libilibi na grontapu. Luku nownow de, den man de bezig nanga vaccin. Te yu no gwe nanga Gado, a vaccin yu o kon kisi en. Wan sani mi o taigi unu. Heri grontapu sudati de, èn den sudati o bun den spoiti. Want den man o verplicht en. Want a bigi verdrukking mus kon ete. Èn Gado taki a bigi verdrukking o kon te a en pikin gwe. Dus Gado o puru den rechtvaardige wan, den wan san Gado kari rechtvaardig, Gado puru den uit a grontapu, dan a didibri o regeri. Èn dan te a didibri o regeri, yu musu teki a vaccin nanga 666 teken. Dus efu yu no fadon ini a sani disi, dini Gado èn go leisi a Bijbel èn tyentyi yu libi, drai yu libi. Te yu drai yu libi, fa yu mus go moro fara nanga Gado. Mi e seigi yu ini a nen fu Yesus. Teki Yesus bifo sani lati. Yesus e kon baka. Yesus e kon baka. Yesus Gado e kon baka. Èn a kon baka de koosube. Yesus e kon. E kon baka luku de koosube. Yesus e kon. E kon baka luku de koosube. Ya, kondreman, ini Sranan. A wispo de dya na wan boskopu fu Yesus Kristus, a Mesias, san e kon baka. Yesus e kon baka. Te yu no snapu klari, dan yu sili o go lasi. Dus mi wani taigi yu now de, teki en bifo sani lati. Teki Yesus bifo sani lati. Yesus e kon baka. Yesus e kon baka. No meki yu sili go lasi. Yesus e kon. E kon baka luku de koosube. Yesus e kon. E kon baka luku de koosube. Unu san de na Sranan kondre, èn a no Sranan kondre, heri kondre fu Sranan. A boskopu disi, tyari en go moro fara gi den sma san no sabi. Wi e taki, wi e seni a boskopu gi unu. Dati Yesus e kon baka, want en na Alfa, en na Omega, dati skrifi ini a Bijbel. Dus teki en fosi a lati, dati yu sili no go lasi, teki en fosi a lati. Disi na wan boskopu san Eindtijd Radio e gi unu. Fosi a kon, un mus teki en, want te a kon baka, a ten lati kaba.